Siumut Inuit Ataqatigiinniit 326-innarnik qinerneqarnerulluni partiini annerpaasoq unnuaq naqissuserneqaqqippoq. Pissanganartorlu tulleq aallartilerpoq, tassa naalakkersuisunngortitsiniarluni isumaqatiginninniarnerit ataasinngorpat aallartinneqassagamik. Tamannali pitinnagu partiit siuttui maani apeqqarissaarfigissagut, isiginnaarluarisi. Tassa partiit siuttui immaqa unnuarminngaanniit qasuersimanerusut tamassa. Kim Kielsen, tassa Siumut procentimik ataaseq sinnilaaginnarlugu parti anginerulersimasoq, partiini anginerunini attatiinnarpaa. Ullaaq iteravit qanoq ippit? Iterpunga. Tassa soorunami nuannerpoq. Pisimasut taakkua. Massakkunni immaqa partiit tamatta oqarsinnaavugut tamaviaarnikuuvugut. Kisianni torersumik naammassimmat qinersineq taanna nuannerpoq. Taava massakkut alloriarneq tassa tulleq isumaqatiginninniarnissaq. Massakkut uanga aalajangerpunga partiit siuttui oqaloqatigereerlugit tassa aqagu meeqqat ulloritinniarlugu taanna orpiginniassammassuk ataqqillugit qineqqusaaqatigut aamma qinigaasut tamakkua soorunami ilaqutaqaramik aamma nalliuttut taamatut aallartinniassammassuk taava ataasinngorpat aallartikkumaarpugut. Tassa imaappoq qineqqusaarneq ataatsimut isigalugu iluarisimaarpat. Tassa iluarisimaarparput soorunami aporaatilaartarpugut, saqitsaattarpugut arlaatigullu kisianni tamakkiisumik isigilagut uanga ajorinngilara. Tassa suli partiimi anginerpaagaluarlusi 9 procentimik kinguariarpusi. Soormi taava? Tassa taakkua soorunami taakkua pisimasut soorunami naleqartussaapput, taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq. Kisianni allaninngaanniit naatsorsuutigineqarsimavoq aamma arfinilinnik, arfineq-marlunnik taamaallaat isertitaqassasugut, taanna kisianni piviusunnguunngilaq. Tassa taakku ukua suut pisimasut eqqarsaatigigitit? Paasinngilakkit. Taakkua pisimasut suut eqqarsaatigigitit? Tassa taamatut oqariartuutigineqarpoq. Kingoriassasugut partiitut taama allaat affaa sinnerlugit tassa ikilissasugut taanna taamatut paasivara. Kisianni taamatut pisoqanngilaq. Tassa suli nunatsinni partiit annersaavugut. Partiit anginersaat tullia, Inuit Ataqatigiit tassa procenti ataasiinnaq missiliulaaginnarlugu, Siumukkunninngaanniit kinguaqqanerulaarpusi, illit ullumikkut qanoq ippit? Tassami uannorpiaq misigisaq eqqumiilaarpoq ullumikkut, nuannaarpunga qineqqusaarnitsinni unneqqarissumik piviusorsiortumik aammalu ataatsimut isigalugu ajunngitsorujussuarmik qineqqusaaratta, taavalu soorunami aamma nuannaarutigaara suli qinikkanik aqqanilinnik Inatsisartuni ilaasortaatitaqassagatta. Taavalu soorunami aamma nuannaarutigaara partiit siuttuini qinigaanerpaasimagama. Taannaavorlu aamma ullumikkut eqqumiilaartoq inuit naapitakka tamakkerlugit pilluaqqusisorujussuugamik naak Inuit Ataqatigiit partiitut anginerpaanngunngikkaluartuugamik. Kisianni ataatsimut isigalugu nukittuumik inissisimavugut, naligiippugut Siumukkullu aqqanilinnik ilaasortaatitaqarluta Inatsisartuni, uagullu aamma inissisimanerput taanna soorunami atorluassuarput. Tassa imaappoq ajunngilluinnartumik nalileraluarpat qineqqusaarnersoq, kisianni aamma ilissi kinguarialaarpusi uani qineqqusaarnermut, sunaana peqqutaasoq? Soorunami takusinnaavara suliassaqarfinni ilaanni erseqqinnerusumik qineqqusaarnitsinni oqariartuuteqarsimasinnaasugut. Kisianni ataatsimut isigalugu pingaartitarput attapparput aammalu naleqartitarput attapparput, tassalu piviusorsiornissaq, unneqqarissuunissaq aammalu uani qineqqusaarnermi ajoraluartumik soorunami pisut aammalu qinersinissamut peqqutaasut taakkua isigalutigit nunattalu aamma ataatsimut isigalugu aningaasaqarniarnera qiviarutsigu, soorunami qineqqusaarnermi sakkortuumik oqariartuuteqartariaqarpugut aammalu massakkut suli oqassuunga isumaqatiginninniarnerni uagut piumasaqaatigissavarput naalakkersuilluarnermik massakkut ingerlatsiumasoqassasoq ilumoortumik aammalu piumasaqaatigissavarput erseqqissumik naalakkersuisuutitaqarniartuninngaanniit uagut peqataassagutta aamma nassuerutigineqarsinnaassasoq nunarput aningaasaqarnikkut ilungersunarluinnaqqissaartumik inissisimasoq. Tassa oqarputit erseqqippallaartarsimasoq, sutigut erseqqippallaartarsimanngitsusi? Soorunami aaqqissuusseqqinnissani eqqartuiuarneq, Taanna nassuiaruminaattarpoq aaqqissuusseqqinnissani sorparparparpassuit partiit akornanni naapисsutiginiarsarineqartartussaagamik. Taamaammallu innuttaasunut nassuiaruminaassinnaavoq taakkua aaqqissuusseqqinnissat qanorpiaq uku suliarineqarniartut. Taavalu aamma nunatta aningaasaqarnera taamatut inissisimatillugu sorpassuarnik uagut misigisimanikuunngilagut sorpassuarnik neriorsueqattaarsinnaalluta. Taamaattumillu taamaaliunngilagut nunatta aningaasaqarnera qiviarlugu piviusorsiunngimmat. Taamaammat uanga nuannaarutigiinnarpara aamma toqqissisimassutigaara una qineqqusaarneq tamaat, uagut unneqqarilluta piviusorsiorlutalu qineqqusaaratta, soorunalimi aamma qinersisartut ippassaq naliliinerat ataqqilluinnaqqissaarpara. Tassa nunatsinni partiit anginersaasut pingajulerpaat Demokraatit. Marlunnik ilaasortaateqarsinnarlutik sisamanngorput, tassa marloriaatinngorlutik ilaasortaasut. Illit iterluarsimasorujussuusuutit. Ja, kisianni soorunami suli qasoqqavunga. Qineqqusaarneq sivisusimaqaaq aamma nukippassuarnik atuisimaqaagut, kisianni soorunami tulluusimaarlunga qinigassanngortitagut taamatut tigulluarneqarsimasut, partiipput, partiitta oqariartuutaat tigulluarneqarsimasut, taakku nuannaarutigalugu ullaaq soorunami iterput. Taanna angusarissaarluarnersi qanoq atorniarpisiuk? Tassami soorunami partiit allat oqaloqatigissavagut, oqariartuutigisaqattaakkagut qineqqusaarutigisagut, tassa nunatta aningaasaqarnera iluartup tungaanut aallartinnissaa taanna uagut sulissutigerusupparput, aamma malunnarpoq partiit allat tamarmik suleqatigiikkusussermik anersaaqartut, taanna aamma tigulluarparput, oqaloqatigilernissarpullu ataasinngorpoq taanna qilanaarisupilussuullugu partiit allat oqaloqatiginissaannut. Tassa isiginnaartunut oqaatigilaassavara, attaveqarniarneq peqqutaalluni Partii Naleqqap siulittaasua Hans Enoksenip maanga takkutinngitsoortoq ilisimatinneqarpoq. Kisianni ilissi Atassutikkut ilaasortaatitasi marluk attatiinnarpasi. Ajorsarneruvoq imaluunniit sumiippa? Isumaqarpunga uanga naammagisimavippput, qineqqusaarneq sakkortuarujussuusimavoq. Ilaatigut pisikingilli aningaasaqarnermut tunngasut aamma pissutigalugit killiffipput illuatungiliuttorisatsinnik sakkortoorujussuarmik atorneqarsimapput. Kisianni taamaakkaluartoq immaqa oqaatsitta Atassumik qinersisartillu nutaat patajaatorujussuusimapput, taamaammat taanna noqitsinnaasimavarput uanga naammagisimaarluakkanni. Tassa kissaatigiinnarsimavarsi taanna marluinnaanissaat anguniarsimallugu taanna. Tassa killiffipput taanna noqikkusutsimavarput, ataatsimeersuaqqammigatta. Taavalu aamma suleqqinnissamut kinguaariit nutaat nikinnerput taanna aamma piffissaqartikkusullutigu. Taamaammat imatut ajornerusumik angusaqannginnatta taanna naammagisimaarparput, suleqqinnissatsinnik tunngavissaqarluarpugut taamaammat. Tassa Partii Inuit saariarutsigit, Nikku Olsen, immaqa qinersinermut ajorsarnerpaatut taaneqarsinnaapput isertitaqaqqinngitsoorpusi. Soormi tamaana? Tassa aamma taamatut oqarluarsinnaavoq tassa. Uagut qinigaaffiup kingulliup ingerlanerani toqqaannartumik ajornartorsiutip tunuliaqutaanik qaqitsisarpugut. Aamma toqqaannartumik atorfillit pissaaneqarpallaarneranni oqariartuuteqartarpugut. Malunnartumillu aamma taakku nuannarineqarneq ajorput, atorfillit tungaanninngaanniit. Aamma saqqummiussivugut siorna oktoberimi Inatsisartunut isernitsinninngaanniit Inatsisartut suleriaasiat ullutsinni tulluanngitsut aamma uagut inooriaatitsinni tulluanngitsut. Aamma taakku qaqilertarsimavagut maannamullu taamatut immaqa oqariartuuteqartarneq, inuiattut imminut aallaavigineqarluni alloriaateqarnissaq pisariaqartoq, kalaallit immaqa piareersimaffigisimanngilai suli. Taamaattumik suliassarput immaqa oqinnerusumik suliarisariaqassavarput, taamatut oqartariaqarpugut. Tassa ilaatigut soorlu unnuaq partiit siuttuisa apeqqarissaarfigineqarnerani tusagassiortut maannakkullu aamma atorfilittat isornartorsiorpasit. Ilissinnianngilaq arlaatigut taanna pitsaanerusumik iliorsimagaluarnersi. Oqaatigissavara tassa toqqortigaqanngilanga. Inuiaat kalaallit amerlasuut ilinniarsimasut nalunngilluinnarpaat pissaaneq sumiinnersoq, pissaaneq annertoorujussuaq avatitsinninngaanniit naalagaaffeqatigiit pingaartumik danskit aqutsineq annertuumik tigummivaat, aamma pikkoriffigivaat, aamma suleqatigillaqqipput, tassuuna nersortarpakka, oqarfigisarpakka qallunaat pikkorik torrak, kisianni uagut soorunami taamaattuaannartugut kimmaatsinneqartuaannarluta. Tassa taanna uagut anigorniarsarineranut peqqutaasut qilertarpugut, aamma paasiuminaassinnaapput ulluinnarni inooqataasuulluni politikkimi suliaqartuunani. Taamaattumik tamatuma tungaani takusinnaavara aamma piareeqqanngitsoq assersuutissaqqippoq, marloqiusamik ingerlatsineq ilaa uagut peerusupparput, isertuaannata oqarluta, ima taamannaana ingerlasinnaanngilaq. Taannalu ilaa iluarineqanngilaq, immaqa assersuutigalugu aamma qalipaataani immikkoortitsisutut aamma taaneqarluta. Aamma eqqaamasariaqarpoq una partiiuvugut tamatta immikkut soorlu ajugaaniuffillit ilaa. Taanna suleqatigiittuaannarneq ajorpugut, kisianni una oqaatigerusuppara manna iluatsillugu. Maani qinersinermi naalakkersuisuutitaqalertussat aamma naalakkersuinermi suliaqalertussat Inatsisartuni pisussaaffeqarput, inuiaat kalaallit ilungersornerat aamma ukiorpassuarni taamatut ingerlarusaarnerat tikkuarlugu oqaluuseritillugulu, imaat illoqarfiup tungaanut aallartinniarnissaanut taanna imaannaanngitsuusussaavoq, aamma ukiuni tulliuttuni aningaasaannik eqqarsaatigalugu suliniarani takussavarput ajornakusoortorujussuuvoq. Taamaattumik una taassuma tungaani suliassaqartugut annertuumik uanga isumaga malillugu. Tassani uagut oqartariaqarpugut ajorsarpugut suli kalaallit immaqa piareeqqanngillat nammineerusunnerulluni suli imminut aallaaviginerulluni qisuariarnissamut. Aamma tupinnanngilaq una erseqqissaqqillara pissaaneq sumiinnersoq annertoorujussuarmik imaattoq. Tuniluqqutai aamma imaat immaqa eqqartorusunneqarneq ajortut, taanna pingaarutilerujussuuvoq niuerneq eqqarsaatigiinnaraanni, kisermaassinermut tunngasut eqqarsaatigiinnaraanni. Suliassaqarpugut inuit Issittumi imaat, una naggasiullugu oqaatigilaarlara, Issittoq pillugu naalagaaffik Danmark ulapippoq assorujorujussuaq. Nunarput Issittorlu tamakkiisumik naalagaaffigilerusullugu. Taannalu pingaaruteqarpoq suleqatigiilluta ingerlatissallugu nukillaartitaasuussanngikkutta naggataatigut. Nik una oqaatigisaqattaartarparsi tassa aallarteqqaarassili marloqiusamik ingerlatsineq uani qallunaat kalaallisullu toqqaannartumik oqaatigissagaanni pineqartarunarpoq. Kisianni piviusorsiorsoraajuk massakkut taamannak tassami ingerlatsisoqarniassappat? Maluginiarpara imaattoq ukua innersuussaqartut, siunnersuisartoqatigiit Højs Analyse qineqqusaarnerup ingerlanerani sapaatip-akunnera marluk matuma siorna innersuussutigivaat ukiuni tulliuttuni suliarineqartariaqartoq ataasiinnarmik kalaallisut suleriaaseqarluni ingerlatsiartuaartariaqartoq Inatsisartuni aamma naalakkersuinermi. Piffissaq ornipparput, immaqa uagut siusippallaalaatsiarunarpoq. Aap. Tassa Kim Kielsen, tullinnguup naalakkersuisunngortitsiniarnissaq ataasinngorpat aallartinniartoq paasinarsivoq. Taanna tikippallaartinnagu isumaqatigiinniarnissaq. Kina naalakkersuisut siulittaasuussua isumaqatigiinniarnerit naammassippata? Tassa apeqqutaavoq qanoq ingisaqarteqassanersugut. Massakkut oqaloqatigiinnerit allallu aallartitsissaassavagut. Taava iluatsitsisinnaanngikkutta piffissaq taassuma aalajangersimasoq iluani. Taava allat misiliisinnaassapput. Tassa illit eqqarsaatigeriarutsigit massakkut naalakkersuisut siulittaasutut atorfik tiguniarlugu sukataarunniarpiuk? Tassa siusinnerlugu taamaalissuugut. Siuttuussagutta, aamma suleqatissatsinnik pissarsissagutta, taava taannaasariaqassaaq. Kikkut siulliullugit oqaloqatigineqassappat? Tassa oqareerpugut torersumik ingerlatitsiniarpunga, partiit anginerninngaanniit aallartissuugut, taava taamatut ingerlareerlugu. Aamma ammasumik ingerlatsiniarpugut oqaloqatigiinnerit. Taanna aamma oqariartuutigivara. Kikkorpiaq tassa Inuit Ataqatigiit siulliusussaapput. Uani taava imaappa amerlanerussuteqarujussuarluni siammasissumik isumaqatigiinniarneq siunnerfiginialerassi? Tassa oqareerpugut aallaqqaataaniilli tassa taamaalerniarluta. Siammasissumik ingerlatsiniarpugut. Taanna siunnerfigivarput. Kisianni ila isumaqatiginninniarnerit nalunaqaat qanoq inerneqassanersut. Taamaammat oqarpugut taama partiit tamanna ammavugut. Una ilaatigut ilisimasallit oqaatigisarpaat tassa Hans Enoksenip immaqa tassani naalakkersuisunngortitseriaannaassuseq peqatigalugu immaqalu Atassut. Taanna imaluunniit Inuit Ataqatigiit naalakkersuisuutitaqarniarnerninngaanniit sorleq orniginartinnerujuk? Ila isumaqatiginninniarnerit torersumik aallartinniarpagut ataasinngorpat partiit tassa tamakkissuugut. Taamatut ingerlaarujussuugut, torersumik ingerlassuugut. Taanna siunnerfigalugu taanna qineqqusaarutigereerparput aamma taamaalerniarluta. Sara, illit qanoq neriuuteqartigaat isumaqatiginninniarnissanut? Tassami massakkut pingaarnerpaaq nunatsinni nunattalu inissisimanera qiviarutsigu tassaavoq katersuussinnaanissaq, taavalu aamma toqqissisimanartumik politikkikkut ingerlatsinissaq, aammalu patajaatsumik politikkikkut ingerlatseriaaseqaqqinnissaq nunatsinni. Aningaasaqarnerput aaqqinniarsarissagutsigu, taava sangujoraaqattaarunnaartariaqarpugut. Taamaammallu uanga erseqqissumik oqaatigissavara Inuit Ataqatigiinniit akisussaaqataanissamut piareersimalluinnarpugut. Soorunami erseqqissunik aamma piumasaqaateqassuugut. Kisianni erseqqissumik aamma oqaatigissavara akisussaaqataanissamut piareersimavugut soorunami. Qineqqusaarnermi taanna aamma oqaatigisaqattaarparput, nunatta aningaasaqarnera, nunatta ataatsimut isigalugu ingerlalluarnerulernissaa, innuttaasut akornanni atukkat naligiinnerulertinnissaat, aaqqissuusseqqinnissaq pinngitsoorneqarsinnaanngitsut aningaasaqarniarnerput iluarsissagutsigu, taakkua suleqataaffigissallugit aammalu akisussaaqataaffigissallugit piareersimalluinnarpugut. Aperilaarusuppakka, taava piumasaqaaq annerpaaq suna piumasaqaatiginiarassiuk, pingaarnerpaaq? Piumasaqaat massakkut annerpaaq tassaassooq akisussaassusilimmik ingerlatsisinnaanissaq aammalu nassuersinnaanissaq oqassalluni aap aningaasaqarnerput massakkorpiaq ajorluinnartumik inissisimavoq, taamaattumillu akisussaassusilimmik ingerlatsisoqartariaqarpoq, nunattakarsianik atornerluinerit unittariaqarput, aammalu pissaanermik atornerluineq aamma unittariaqarpoq. Tassa taakkuupput uagut qitiutitassagut uani, imaattoq, naalakkersuisunngortitaasinnaanissannut isumaqatiginninniarnerni. Tassanilu qilanaarivara pissangalugulu soorunami takussallugu Siumumiit ilumut nutaamik inissinneq, nutaaliorusussuseqarneq, aammalu kinguaariit ilumut nikissimanerannik takutitsinissaat takussaneripput. Tassa uani qineqqusaarnermi ilaatigut uranimut naaggaarluinnarnerup taasissutigineqarnissaa innuttaasunut eqqaasareerparsi, soorluuna taanna pingaarnerpaajunnaarsimasoq? Uagut innuttaasut taasitikkusuppagut. Partiitut uranimut naaggaartuuvugut, taanna kialuunniit nalunngilaa. Naapigiaassuterput tassaavoq innuttaasut aperiniartigit, innuttaasut isumaattusarniartigut. Taamaammallu uagut suli taanna soorunami aallaavigaarput, isumaraarput, innuttaasut taasitinneqartariaqarput. Kim Kielsen, tassa taanna Inuit Ataqatigiillu isumaqatiginninniutigissagussiuk piviusorsiorpa? Uani takulaariartigu piffissanngorpat maani fjernsynikkut toqqaannartumik uagut isumaqatiginninniarnavianngilagut. Assigiinngitsut suliassat suliarissaagut. Aamma taamatut oqariartuuteqaqattaarneq 1 procentiinnarmik amerlanerissuteqarluta tassani. Kisianni tassani taasinerit 300 sinnerpaat. Aamma taakkua naleqarput innuttaasut krydsiliigaangamik akisussaaffigerujussuaq tunniunneqartarpoq. Taakkua aamma ataqqineqarnissaat. Taanna torersumik oqariartuutigisarnissaa taanna pingaaruteqartupilussuuvoq. 1 procentiinnaanngilaq, inuit 321 tungaanut ataqqineqartariaqarput. Tassa isiginnaartut oqaatigilaassavara, grafikkeq takutitassiaq naalakkersuisunngorsinnaasut pillugit taanna takulaassagatsigu. Taanna takugutsigu imaappoq, Partii Naleraq, ilissi taava Atassut, taakkuullusi kattutissagaluarusi ataatsimik ataasiinnarmik amerlanerussuteqassuusi, taannalu siuliani naalakkersuisooqatigiinnermi ilaatigut unammillernarsinnaasartoq imaluunniit akornutaasinnaasartoq takutinneqareerpoq. Taamaaliorusuppisi? Uani 2005-imili, 7-imili taamaattoqallattaartarsimavoq. Taamaammat massakkut oqaloqatiginninniarnerit, isumaqatiginninniarnerit taakkua takulaariartigit, suna tamaat ingerlaannavik nalilersoreerlugu taanna uanga pissusissamisoortutut isiginngilara. Tassa sapaatip akunneri tullia aallartippat ataasinngorpat ingissuugut partiillu allat ornillattaassavaatigut taava isumaqatiginninniarnerit ingerlaterujussuuvugut. Taanna qilanaarivarput tulleriiaassuugut. Atassut ilissi naalakkersuisooqatigiinnersi iluarisimaartorujussuunikuugussi, oqaatigisarnikuuarsi Siumukkullu naalakkersuisooqatigiinnersi iluarisimaarlugu. Siumukkunnut qaqqeriaannaavisi? Tassa immaqa una aamma angisaritsaarnikuugatta. Taanna qinersaarnerit nalaani ersersittaqattaarparput. Uanga oqarnikuuvugut tamanna ammavugut. Qulequtaatigut tassa taakku naalakkersuisuulissagitta apeqqutaasorujussuussaapput soorlu Qaasuit Kommuniat avinnissaannut tunngasoq. Taanna apeqqut pingaartorujussuuvoq kommunip ilivitsip avinnissaanut tunngasoq. Suliaq ukiut ataasiinnaanngitsut immaqa suliarineqartut kisianni uagut oqarnitsitut piaarnerpaamik, piaarnerusumik avikkusukkatsigit. Tassa taanna uagut qulequtaq angisootigimmiorput. Ilaatigut aamma aalajangiisuunerpaamik ilaasussaq. Tassa imaappoq, isumaqatiginninniarussi, isumaqatiginninniarnermi kommuni avinneqarnissaa taanna pingaarnerpaatut anguniarusupparsi. Tassa ilumoorpoq, Qaasuit Kommuniat nunarsuarmi kommunit annersarivaat, taamaammat apeqqut pingaartorujussuuvoq, uagut Atassummi taanna siuttuuffiginikuuarput, kisianni aamma nalunngilara partiit allat pingaartillugu apeqqut taanna tigummigaat, taamaammallu aamma tassa isumaqatiginninniarnissamut taanna uagut aamma annertuumik ilaatipparput. Tassa kommunerujussuit pillugit nalileeqqittoqartussaavoq, taanna utaqqinneqartariaqanngila? Isumaqarpugut akissaqanngitsigut, utaqqinissaanut ajornartorsiut isigivagut atorlugillu. Taamaammat isumaqarpugut utaqqeqqissinnaanngitsigut, innuttaasut utaqqereerput, taamaammallu aamma taanna uagut aalajangiisuunerput. Kimmi, taanna qanoq ilissi isummerfiginikuuisi Siumuminngaanniit, Qaasuitsup Kommuniata, tassami nunarsuarmi kommuni annertunerpaavoq avinneqartariaqarpa? Tassa taasitseqarsimavugut taavani, kissaatigineqarsimavugut aamma tassa avinneqarnissaa. Taannaannaagunanngilaq aamma kommunini. Aamma maani Sermersuup Kommunia aamma annertupilussuarmik nammakkerneqarnikuuvoq assigiinngitsunik tunngatillugu. Taamaammat aamma kommuni aamma una Sermersooq aamma nalilersuutinik aamma soorunami ilaassooq. Massakkut oqaloqatiginnikkutta takoriarlutik qanoq susoqarsinnaanersoq pissanganassaaq. Kisianni tassa uani sapaatip akunneri aggersumi tamakku assigiinngitsut soorunami sanarfineqassapput, partiit assigiinngitsuninngaanniit kissaatit sammissavagut, taava tassanngaanniit alloriaqqissuugut. Tassa una amerlanerussuteqarnermut tunngasoq ingerlaqqiffigeriarutsigu, periarfissaqarpusi, Atassut, Partii Naleraq aammalu amerlanerussuteqaqqinniarussi Demokraatit suleqatigisinnaanissaannut. Taanna periarfissaava? Oqareerpunga partiit tamanna ammavugut aamma Inuit Ataqatigiillu, Demokraatillu Atassullu Partii Nalerarlu tamatta aamma suleqatigiittoqarsinnaavoq, periarfissaavoq aamma taanna. Tassa periarfissat suulluunniit ammapput, massakkut takulaariartigu sapaatip akunneri una aggersoq qanoq ingerlajumaarnersoq. Tassa partiit siullermik Inuit Ataqatigiit, tulliani Demokraatit, taava Partii Naleraq, taava Atassut, tassa sammerujussuuvugut taamatut. Demokraatit ilissi tassunga perusoqataasinnaavisi taakkununnga Naleqqamut Atassumut Siumullu? Oqarusuppunga misileraaqattaarsinnaagaluarpaat arlaannik akisinniarsaraluarlunga, oqarpunga uanga tassa suli oqaloqatigiinnikkut aallartinngillat, tajugaluartumik akisinnaanngivippara taanna aamma, tassami. Immaqa tamakkutoorlugu taqamut iseqannginnama, takorloorsinnaanngilara qanoq inerneqassanersoq, kisianni oqarusuppunga qilanaartupilussuugut oqaloqatigiinnerit aallartinnissaannut, aamma naatsorsuutigilluinnarpara partiit tamattaallutik torersumik una inissikkusupparput, nunatta aningaasaqarnera ilungersunartorsiorpoq. Taannalu qaangerniarsarisussaavoq, taanna kusanartumik inissinniarsaralugu oqaloqatigiissutigissagit partiit. Tassami tamatta naapillattaasussaavugut sapaatip akunneri tullia. Taanna qilanaarusupilussuuarput, taava piffissaq takutikkumaarpaa kikkut suleqatigilerumaarnerigut, mattussinngilagut tamanut ammavugut. Tassa eqqarsaatigissagutsigu ilissi siuariartupilussuusi qinersinermut uani ajugaangaatsiartutut taaneqarsinnaallusi. Una sunniiniarnissamut naalakkersuisuutitaqarniarnissamut sakkugisinnaavisiuk? Oqartuarsinnaagaluarpoq immaqa sakkuginiarneqarsinnaasoq, kisianni pingaarnerpaajunngilaq uagut naalakkersuisuutitaqarnissarput illuatungiliuttuunissarpulluunniit. Uatsinnut pingaarnerpaavoq nunatta aningaasaqarnera iluamik siumut aallartinnissaa. Tassa Demokraatinut pingaarnerpaaq maannakkut. Kimmi. Tassa torersumik ingerlaniarsarivugut, tassa imaappoq sapaatip akunnera una aggerseq isumaqatiginninniarnerit aallartissapput. Kikkut sorliit sumi naalakkersuisunngussanersulluunniit tamakkualuunniit eqqarsaatigineqanngillat aamma naalakkersuisoqarfiit qanoq aggulunneqarsanersut allatigullu. Oqaloqatiginninnerit siunnerfiit suunersut tassa taamanikkussamut eqqartorneqarumaarput. Qineqqusaarnermi assigiinngitsut tassa taakkartorneqareerput suut periarfissaasinnaasut. Taanna najoqqutaralugu soorunami allattuisoqartarsimavoq uani ukua suleqatigineqarsinnaapput uanilu allat taamaarujoorput. Tassa tamatta partiit taamaappugut. Periarfissanik ujartuissuugut kisianni sapaatip akunnera una aggerseq taanna takutikkumaarpaa. Kisianni immaqa taama oqaraluarlutit arlaatigut kissaateqarsimassuusi, ilissi suna kissaatigaasiuk tigummeruslugu? Paasinngilakkit. Taama oqaraluarputit oqaloqatiginninnerit ingerlaqqaassasut, kisianni ilissi suna kissaatiginerpaavisiuk? Tassa inuiaqatigiinni angusassaq pitsaanerpaaq ujartortariaqarparput, qanoq ililluta siumut alloriartitsisinissarput, taanna pingaarnerpaavoq. Aap, ilinniartitaanermut tunngatillugu suliassaqaqaagut, suliffissaaleqinermut tunngatillugu suliassaqaqaagut, inissaaleqinermut. Ila sunarpassuit eqqartortussaavugut, aalisarnerit iluanni pisassiisarnerit allallu. Sunarpassuit sammisassaassuugut. Taamaammat annertuupilussuarmik eqqartueqatigiittussaassuugut, aamma partiit allat suli sukumiinerusumik sammisartussaassuugut. Tassa taakkua apeqqutaasassaassapput sumut qanitullu naapissinnaanerluta. Tassa Nikku Olsen, illit saaffigeriarutsigit. Partii Inuit qineqqusaarnermut tulliani qaqugugaluarnerpoq, neriunniarta immaqa ukiut sisamat qaangiuppata, takussaaqqassuaq? Soorunami aamma illit tulliit oqarnittut oqassuunga neriuppugut ilaa soorunalimi. Neriuutissaavoq, oqariartoqarsinnaanngilaq, kisianni imaanngilaq qinigaannginnatta taava unittugut. Taanna eqqartoreerparput, ippassaq unnukkut aamma oqaatigivara. Una oqaatigilaarusuppara iluatsillugu qineqqusaarnermut partiit kingullermi oqallikkatta. Uanga assut uummateqarfigaluarpara ataatsimoorlutik partiit. Nuna nutaaq, kalaallit nunaat nutaaq pilersinneqassappat, taava suleqatigeriaasa oqittoq malugisimasara uku siulittaasut tamarmik nutaat. Eqqussinnaagaluarunikku inuiaqatigiit taava oqittumik immaqa alloriaateqartinneqarsinnaassagaluarput. Mannalu iluatsillugu aamma piffissaq naalerunarmat Randi Inatsisartunut ilaasortaatissimasarpoq qujaffigerusuppara. Ilaqutaalu aamma soorunami Aannguaq Poulsen iluaqutigisimaqingatsigu sulinitsinni aamma partiit allat sinneri qujaffigerusuppakka sulilluarnissaanillu kissaallugit. Sara Olsvig, una tassami oqariartuutigisarparsi aamma ilissi qineqqusaarneq naallugu suleqatigiittoqartariaqartoq. Taanna piviusorsiortupilussuua? Tassami pisariaqarpoq suleqatigiilluartoqarnissaa naalakkersuisooqatigiilerluni imaluunniit naalakkersuisut illuatungerisaminnik tusarnaarsinnaallutik suliassaqarfinni aalajangersimasuni katersuutsitsisinnaassallutik aalajangiisoqaleraangat Inatsisartuni. Uanili una oqaatigilaarusuppara, nunatta massakkut aningaasaqarnikkut inissisimanera oqittuunngilaq, oqimaatsorujorujussuusussaavoq ukiuni tulliuttuni. Taamaattumillu tamaavitta akisussaaffimmik annertoorujorujussuarmik tigumminnippugut. Tassanilu uagut qitiutitassarput tassaavoq katersuussinnaanissaq suliassaqarfinni aalajangersimasuni naalakkersuinikkut, Inatsisartuni aamma sulinikkut katersuussinnaanissaq nunatta toqqissisimanartumik massakkut inissinnissaa anguniarlugu. Taanna pingaaruteqarluinnaqqeqqissaarpoq, suleriaatsimullu aamma taanna tunngasussaavoq, uangalu qilanaaraara assut Siumukkut tusaassallugit ilumut qineqqusaarnermut suleqatigiinninnissamut oqalunnerminni oqaluttaqattaarnertik timitalersinnaassaneraat, tassalu illuatungerisaminnik naapigiaasinnaanissaq tusarnaarsinnaanissarlu. Kim Kielsen, qanoq tassunga oqaasissaqarpit? Tassa takutikkumaarpaa massakkut assigiinngitsut qineqqusaarnermi eqqartornikuusagut taavalu aamma oqaloqatiginninniarnermut tunngatillugu tunngavissagut. Annerusumik oqaaseqarsinnaanngilagut. Soorunami illuatungilereersinnaavaat kissaatiginikkit oqariartuutit taakkua. Aamma nalilersuitigerusukkunikku kisianni ammaguit arlaatigut iliuuseqarnissatsinnut. Kisianni tassa partiit tamarmik apeqqutaapput suleqatigiinniarsarivugut kikkunnut tamanut torersumik ingerlaniarsarippakka tassami isumaqatiginninniarnerit, Inuit Ataqatigiit, Naleraq, Demokraatit, Atassullu. Taakkua tamavisa sammissavagut. Aamma oqaatigerusuppara uunga nikkukkut tunngatillugu Partii Inuit inuiaqatigiit kalaallit kulturikkut anersaava eqeersartupilussuugaat tassani Inatsisartuni. Taanna tulluusimaatigissavaat aamma ilisarnaatigivaat tassa taakkua Partii Inuinninngaanniit. Taanna nuannaarutigisopilussuuarput. Partii ilatta immaqa oqartarsinnaavoq aap kultureqarpugut tassani aamma oqariartuuteqartarpugut. Kisianni eqeersaaqaasi. Kimmi, naggaterpiaatimut naatsunnguamik. Qaqugu inuiaqatigiit naatsorsuutigisinnaavaat naalakkersuisooqatigiinnik pilersitsisoqassasoq? Tassa takujumaarparput una sapaatip-akunnera aggersoq qanoq imaqarumaarnersoq. Partiit siuttui qujanaq takkussinnaagassi tassalu naalakkersuisunngortitsiarluni isumaqatiginninniarneq KNR-p nutaarsiassaqartitsivianinngaanniit qularnanngitsumik malinnaaffigilluarumaarpugut. Tassuugu Mikkel Bjarne Lund, qallunaatut uku partiit siuttui oqallitsissavai. Taanna malinnaaffigilluarisiuk aqagulu sapaassuarmi iterluarisi.